Tini ka last ni sal seng sopai leja Kharchi wo bisi burum no fayo tai bisi burum seng naine bo fayo belai kena tong jok sini ungko tripra sarong ni tai tripra haste rong ni jotor borong ni bagino tong thongmani sal sini Kharchi puja o seng joto phaileyo pal baksa kai tini ang sopaijak ani palok bai borni dolok bai sopaijak tai borni dolok botong alkakai boni mungka isida mengai bon kanang ka bondol tai poni dolok phai tong bongno busung nasinglai dong ayo bongni kana bongno bufru phaino honoi tabuk sopai lejak seng borok baino o jaga Kharchi o seng tab oro kwbangma rok naima khana nagadola rok kalai nejangnai tongo tai kwbangma motka kua rok hinmani tongo Ini kedek mas hali pore sini koroksa saksalai agi puru seng kaisa ke school pori family bobai malai lekya buni mungka onamika tai bo kaja buni cerai rok ngi tongka buni cerai no nai mano tabung no buni cerai belai kana cute tabuk seng belai tongayo o Kharchi o kwbangma borok norok continue nai tongni
baksa jotono malai leka tai narok sango nai bakano Kharchi mutai ni mandir burogo tini kelas di salam bagi bono mutai kakang Mania Kharchi pujan ka 14 mutai tongo Kharchi pujao aboni bagui no 14 devota bo hinjago tai sengke Kharchi hinui jotono thalaio mane sini angkoni tamne sini culture ni kaisa sini mutai no hinmano kaisa obono birogi pisi burung seng aro thangui sini Kharchi pujan seng palan khalio ei darok video to paithangni tigeno thangai tonga norok kaham ke o video no nai chajak khangkai subscribe tai share khai rubaiji pan rok payarok hambai naraksinai tin bagai good night khuda hafiz.